Pasat na uli ng tapasat ujui asa sude nata persita asirohana di pasal Tuhani tapasara roha tamamolus Dali dalam sidarata rope tapasiring sude akan gabus naboy manegai umata muse pos maroha dia masia sasarahon nang punahan dangkina merduara sasarahon dacit kaki sakap na uli ng tapasat ujui asal sude nata pasita asirohana di pasal Tuhani tapasara roha tamamolus hula-hula nami marga nababan. Raja nami di Parnako ni Matanyari di bulan na rin ganon nang diari na Ciuron Roma hami keluarga besar marga Lubis nalaho mamuhayak kaulaon nalaw siulauta tarlumumi manibagasa sadaryon di perhitian ni raja nami ala natawajuan do buru ni rajai di manuguk jari mami di Parnako ni Matanyari lau manugu lau parumain nami raja nami upasa kami matuamu de batir dari nami lau manugu parumain nami on asa buat kamu di pasu-pasu asa nagabe tubul lala tuba sukaru di dolo di perbaju tuba nak tuba boru ma parumain nami do ya nakon nami dongan na ya no tahan to natar matua sama ni do hata jakami keluarga besar marga Lubi asa tatu do Omade batar nami kula. Ya, doros itu kamu memburu, dohan ono nami tu pada. Oh. Iya. Dia mau hula-hula nami. Terus maru hatta di dalam makkah ono. Na tua-tua ni huta. Na tua-tua ni huta. Di tanah mana waktu. Sada mahita di dalam mangan bisa akhirate. Gabe majalah horas mauliate madi kita salhu na lubu di manang di hatta. Amang guru na ulibasa hipas samuro di bagas nami hami pe amang guru hipas idapot tamu. Dalam muna di partikel namang guru di nalahu marsattabi manubu guru nami. Di pasahat tamu di dalam muna marsattabi asa sattabi nauli maun sattabi naringgan. Sattabi panggabean sattabi parhorasan. Tonggo honon nami mangguru parsattabi namunau. Siak kata ni na tua-tua. Sian napura sirarauruk napuran mauliate napuran mania. Asa debat do diro itu ba napura mod yang kola di bibir dodanyo ditolonam mayang go tabona
Mardonga mamang buru di pasahata mamusi sa tabi muna. Dohot ubiya na bolak na tinopa ni pamaritata. Hasoloman niya matara jo bosito pon ni nata suri pada tarlumubi matunga mang buru nagabi buwi si palas rohani akada danak. Asabo na niya puli madulok ni si tapongan. Tugu madiha musikap ni nauli dohot dalan niya kapangomuan. Mardonga mamusi mang buru di pasahata mo. Dohot boras si ribur akuk ni boras pir boras si diritogdi. Asa pir mabok ti bahul patcalongan. Pertok di muna julu-julu ma dalan ni pamomuan. Matutup. Tapi ma tubuhamu ma parumain muna ya julu nami. So kung mana kasyan, ala nanong arohita tujaw ni tulang tak nalao manugu buru di tulangi. Dinggam matugu jalo matangan ni. Pakai ulus. Teka. Oh, doa asa do matu anak di bawah. Buka kamu ang ulus mo. Oke, do tiup tangan na. Kaya tama to sa Dia taman. Baik kumbay dah. Jadi songoni ba dia? Siya kami pe hula-hula muna mang buru dohonon namin sa hatan na dua-dua. Kasamat dalam mahor po natik tumano-pinopi dito pinurobea. Oras sa mi hula-hula muna na madyalo, mauli bulu ka mamang buru na mangalean. Nindaro ta pa hukul mate. Ami pero pa sa tutik sa matulog. Bon ola ni kumangat to da. Tang nagelo pa honon namin. So kita na surudo ito sayo. Muna dia tek ke sinuru tek ke saha namo komo. Asa mo mga masamang guru dohot na guru. Ang guduruan. Saha akan sila ka paniro hamuna. Ito makakang mga sesaw. Anong hata ina tuwa na matok na yan si tanlok pa disile na dohot taruna. So saja pinatapasahan nani. Tema tama napasahat pasu-pasu. Dalang. Di hamu baru nami. Lagi hamu baru tong ite. Langsung mak. Kalau mau mai law. Dokon hatam. Buat dokon. Lagi. Kesini dulu. Ini dulu. Tahu. Oh ini rumah saya. Oke. Salam mak bang. Abang, bapak udah, bapak tua. Iya. Mana tahu orang tak apa. Salam adik. Salam juga sama adik. Nah, aw. Iyo. Lagi. Nah. Kawan terus. Sana. Kembali lagi. Mama, bapak. Duluan kau dek ya. Duluan kau yang ngalem mama ya. Mama duluan. Maju. Oh duluan ya dek ya. Mama duluan mama. Nangis aja nggak apa-apa, nangis aja. Nggak masalah. Tahu aja, usah nangis. Iya, nggak masalah. Malu nu balik. Ini bapak. Rasa nangis. Lihat tisu itu lah. Oke, pakai itu kita. Ya, salam.
Salam. Yaudah, Oh. lanjut. Langsung alas. Iya. Salam semua. Aduh. Ya. Ya. Ya salam. Ah. Kalau nggak badak nih. Udah lah. Nanti lagi. Bisa pulang lagi Dina. Oh, mana di gereja pala tangis din no. Dito mas dito. Dito din no. Apa lah nanti kalau selesai dulu ya. Udah. Oh, udah kembali ke tempat. Batu beloknya. Iya. Sakut dong. Siap bunda. Itu kan di pasar rohanami itu ho di bagasan Madugoton. Alanu ngaro ali Tuhan sud para anak marga lubis. Mamuhay ulaw di bagasan sadarion. Nang marga na babana di Tuhan matakat di jalon nasida di bagasan lakbiroha. Alani sundangi mahami saluk na di Tuhan. Asama di sorong takoy gabi takas sot si hami hatami itu akad dalam itu. Naing berhak mahami masuk di bagasan romi. Ibang madal pasu-pasu patok masa di Pios yan na poso ni Uriam. Atau ngal itu para tayo matuhod gani dato nami. Ilusi mahuli Tuhan mariti anak mo Tuhan Jesus Tuhan nami. Amin. Manang tu dia behola Sai dengan aku ho itu Tung soloas holungun akasia Alani holoki tuho Huria di Tuhanta, diari sadarion marpungu dohita di bagasan jaron, tinanaing majalo pasu-pasu parbogason, rongkeli lubis dohot Kris Monika boru nababan. Atom naing pukau tama kebaktian pamasu-masuonon, alani tapangido matu Tuhan debata anggian ibana nama masu-masu lonta sadarion. Alani tapahoho marohata martangiang mahita di bagasan rohatame. Amin.
Marende Mahita, siang buku ende nomor 10 ayat 1. Ale Tuhan debata amanami na di banua kijang hodo na mangatur hon pardonga sariteoni di dahodo dongan namion si rongkel di lubis doho si Kris Monika boru na baban na marsakap naing marbagas jalan arodo nasida mangido pasu-pasu atong saya tatap nasida mariti-hiti ton di Porbadia asama muka jala marujung di bagasan dame pardonga saripeon nasidai tangion matangiang namion alani asi holong di roham amin udul mahamud yang TPR HKI bukan Marlas ni rohami
imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Damang dainang nahinaholongan di bagasan gowarni Yesus Kristus tarmobi di kedua mempelai ima Rongkeli Lubis dohot Kris Monica boru nabaman hatani debata nagabe ojahan di rumah tangga muna suang-songoni nagabe ojahan di bagasan parmuluatta namar pungu di apala partikianon imasian Kolose biddu 2 ayat 7 hujahama dihita saluhutna gabe marurak jala pinauli-uli mahamu di bagasan ibana tugu marha porsiaon hombartu nani ajar hon tuhamu lumobi mahamu marroha mauliante hendaklah kamu berakar di dalam dia dan dibangun di atas dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu berlimpah dengan syukur. Demikian firman Tuhan. Naholongan di bagasan gowarni Yesus Kristus, marpungu dohita di bagasan partikiano namanginang, ima di ulaun lasni roha, ima di pamasumasuoni anak dohot borumi Huriata, ima Rongkeli Lubis dohot Kris Monica boru nababan. Jadi sebelum kita mendengarkan kelanjutan firman Tuhan pada saat ini, saya ingin bertanya kepada kedua mempelai pada saat ini, bagaimana perasaannya Rongkeli dohot Kris Monica boru nababan? Bagaimana perasaan saat ini? Marosiro pada kamu ada rasa deg-degan? Itu hal yang normal jika memang ada perasaan deg-degan, karena memang ini hari yang istimewa, hari yang harus kalian ingat di sepanjang kehidupan rumah tangga kalian. Jadi kepada Rongkeli Lubis, sudah siap menjadi seorang suami? Kepada Monica, sudah siap menjadi seorang istri? Harus siap, karena memang inilah waktunya, hari terakhir bagi kalian sebelum nantinya setelah diberkati kalian sah menjadi seorang suami dan juga seorang istri. Jadi harus diperhatikan dengan baik. Dalam lain pamasumasuon isarana songon ulaon di bagasan partikianon. Somalna wangina bolonunga sae ulaon manang acara kuliah dilehodo tiki tuhita manginang ima marsi jalangan dohok pengantin jala mandok selamat tu pengantin jala ditiki nama si jalangan jala pasangaton selamat tu pengantin siang maragam siang godang niat kaucapan selamat amanginang adok do sada ucapan selamat nasai jut tadi. Mungkin kita semua pernah mendengarkan ucapan ini amanginang yang mengatakan selamat ribut rukun. Ini satu ucapan yang sering kita dengar ketika pemberkatan pernikahan. Dikatakan kepada kedua mempelai selamat ribut rukun. Sasitongna manginang ahadu makna di ucapan selamat ribut perjalanan keluarga
berargumen di dalamnya. Itulah realita yang harus kita terima. Perjalanan keluarga tidak terlepas dari yang namanya persoalan. Alay di bagasan partikiano namanina nakalit tadege hidongkon selamat ribut rukun. Kata ribut itu tadi disandingkan dengan kata rukun. Artinya Manginang, bagaimanapun persoalan yang terjadi di tengah-tengah keluarga, bagaimanapun besarnya persoalan yang terjadi di antara suami dan istri, ujungnya harus diselesaikan dengan kata rukun atau kata persoalan. Tetapi ingatlah, Rom Candy dan juga Chris Monica, walaupun dikatakan selalu ada persoalan itu tadi, selalu ada perbedaan itu tadi ketika kalian menjalani rumah tangga kalian, tetapi ingatlah, harus diakhiri dengan kata Inang Nagawi Sukun Tuhita. Bagaimana caranya supaya di tengah-tengah persoalan itu tadi, di tengah-tengah konflik yang menerpa kehidupan keluarga, kita bisa mengakhirinya dengan kerukunan atau kedamaian. Betapa indah dan manis rumah tangga yang didirikan atas dasar iman teguh. Bila sebelum harus pencobaan menimpamu, semua terasa asing karena Yesus nahkodamu. Betapa indah apabila suami istri dapat berdoa bersama pada Tuhannya dan memohon supaya Yesus pelindungmu selalu di dalam rumah tangga untuk selama-lamanya. Yesus memberkati rumah tangga berdua. Kasih yang mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Yesus memberkati rumah tangga berdua. Kasih yang mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Hamu adeaka na pinarhamaul ni debata ditahiro hamuna donuain naing marbagas alay dang tamahala Kristen marbagas songon na sutumadda debata atong tangyun hamuma jolo hatani debata taringo turuhut ni pardongan saripion di hala Kristen
Jadi itopa debata ma jolmai timur rupana ditiruon debata lamanoppa ibana bawa doho boru-boru nasida ditopa dung ditopa debata jolmai didok ibana ma dang denggan sasada bawai pujung hubain ma di ibana sada boru-boru pamurupi di ibana bahen akupna alai sian muladai dope di hatotopaani bawa doho boru-boru nasida di bain alani i tadikon ni bawa do amana doho tinana patopoton dirina tu ni odina naga besada daging do nasida na duai asadada dua benasida tung sada daging do akup ni didok Tuhan Yesus ganup na paulakon na ni odina iaso alani na marmainan na palakupos sado pangalakup do nang nama buat nasirani atong na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma songonok do didok debata tu bawa hamu akka bawa haholongi hamu ma pardihuta munabe songon Kristus nama kaholongi huriai jala nama ngaleon dirina humokopsa unang muruk hamu dopak nasida ikom maroha hamu madongani nasida sangap bain hamu nasida songondongan panean di hanguluan nasora sudah dungi songonokdo didok hatani debata tuaka buru-buru dioloi angka perempuan ma bawa nabe songon pangoluyonna dituhani ai bawa ido uluni partihutana songon Kristus uluni huriai ikon kotor porman toman mardongan halap pohon dohot hademahon iton di parangi ni buru-burui imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong songon akka namar parangion hatani debata mahamu sumolukon parasi rohaon dohot habasaron dohot hasarepon ni roha mahamu marsi pauni-unian mahamu dohot marsi asia-asian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisaioni daoma sian hamu alai digijang ni saluhut nai marsi haholongan mahamu ai idu rahut-rahut ni nasundekkan dungi dame nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabinain muna marhite hata manang pambahenan toktong mai marite goarni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulaun pena atong nunga dibege hamu hatani debata taringo turuhut ni pardongan saripione namanukun ma aun waeng jumolo diho ale panguli rongkelli lubis olodoho maka jongjongkon di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni angka dongan na pengudison na dipangido rohamdo si Kris Monika boru nababan na niriritmon gabe donganmu saripe olodoho maka holongi ibana sian nasa roham doho mangulao sian nasa gogong uhut marparangeon parange nabadia rapdohot ibana na olodoho mangajuaju dohot hagleonna tungsura humurang parangena jalan asotupa paulakonmu manang tadikononmu ibana paima disirang hamatean hamu sogut mulunong sadaroham mangului saluhut nai dogma ulu namanukun maau dohot diho ale inang Kris Monika boru nababan naniririt ni sirongkenli lubis bain donganna saribe na olodoho maka jongjongkon di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni dongan na pungudison na dipangido rohamdo si rongkenli lubis gabe sinondukmu olodoho maka holongi ibana sian nasa roham dohot marpangalau nature maradopun ibana dohot marparangeon parange nabadia pabua hala Kristen doho
Jalan sotupa mahilolong ho manang tadi kolommu ibana. Paima disiram hamatean hamu sugut. Mulunang sadaro ham mangului saluhut nai dogma ulu. Atong marsileonan tangan siamun mahamu pabua hotni padanmu. Naposo ni debata doau nama buan hatana tuhamu. Marhiti-hiti guar ni debata ama anak dohoto di korbadia au mandok na pinadomu ni debata dan jadi siramu ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala seasima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaurma damena tutut dimuna. Amin. Atas nama Rongken Lubis dengan Chris Monica, dengan firman Tuhan yang menjadi dasar rumah tangga kalian, hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Kolose 2 ayat 7. Jadi maaf Tesian Uria, cukup mahulat sada akte di rumah tangga menada. Jadi teman itu hantar ditinggiun sabtu sakap di Rohamon lima terpasuh-pasuh 12 tahun itu hantar berita-berita kosong. Jadi ada ribuan isu di Masjid Ramata Sian Kuriatan. Jadi ada tertulis di Johannes Sada ayat Sada pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama Allah. Firman itu adalah Allah. Jadi omai berdalam pamu sama gogo keluarga mona di tengah-tengah di pemilu besar. Hodo haroroane saluhut sidam lehon na denggan dohot nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masian na lehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa hupar sayang ami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohanami mariti-hiti tondim. Asalam hutadda hami godang ni sirolehon mutu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua pijja. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saat molong-molorama di banua konso di banua pijja. Leon matuhangi sadere rumah keluar siapa hari. Sama dosa
Kasih ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, doho parsaoran ni toni parbadia, ima mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas madihita saluhutna.
Ki hola tu hola sasada ho nari rohako. Corona malo membuat roh hati mana tiba kau mengacuan. Holong nayas dona ule honi tuho marsiha holong amma itana dua salele ngingolongka. Tuhan lima di tanah dua. Corona malo membuat roh hati mana tiba kau mengacuan. Holong nayas dona ule honi tuho marsiha holong amma itana dua salele ngingolongka. Au nama di ho
mainang tu si majujum nami asa sai oras jalan sai kabe mapahok tuhok siya na anak mo. Mariteon na posonay rakyat di jalani tamarohani marlas niroha ya parakyon arong doha tanina tu ai nama dok syatur mula jumlah syatur mula topa baik dalam kota mula padu mu mado kota sobai Gawe mah. Maula tema bakpatnya nami tu ngaji oleh pakai dan nami. Opya sesaat akka pasu gawi asal lihat horas lihat. Gawi mak di parumai doh di yarakon nami. Arong doh hatannya nama juai nama dok asal tu belana cuma cikurumai diduduk di Purbajua. Cuma nana cuma purba parumai doh yarakon nami. Dongan nama yang usaha tu nasa Purbajua. Godang lihat gawi asal lihat tu kali horas doh panggawi. Alai nas hidup kita soal nomor itu yang rakota alai jumolo mabok kamu deh, Kita orang tu jumolo batok kita lugis, lau pasal persiduan tetap kaya rakota. Soalnya macam apa kau ni ramai bahan mah rakota ngapa?
segala contoh tetekan itu. Bah, kasih rohani Tuhan dipati urmahan atas kami terlumobi di nalau mangadupi hula-hula tandok kita yang saya dipati rumah akan cuaca deh unang be. Jadi sok-sok ini unang dihamu raja ni lungat timunami. Malah tirong dohoran nami Tuhan. Bisa Allah wilayah kami balikan di rohamu na iman alaw. Pasahat sangat jelas di rohamu itu parometa terlumobi madoh tuan kami doh tuan kami. Kasih barohani Tuhan saya debatama napasahat akka anak nisakapan yang karohata molohami sa keluarga besar marga duit mola tugurang go si pataaton nami tuhamu raja ni longat tumu nami jero bote ami raja ni longat tumu Gabi mang gabi. asa marga magon yang naon bartuti Gabi. jadi mola cuma dihamu makpatnya nami jadi sok sama ini orang dihita naman